Ngày mùng 2, ngày mùng 3, ngày mùng 4, ngày mùng 5. Jing ñu mă họp anŭn 2025. Tháng 2, 2025 jing họp. Tháng 2, 2025 jing họp prŏng. Mơnăp anai nè, ka truh anai. 25 anai jing ñu. Pơ hlâo anai tơm dih lĕ, arăng lĕ ta bưp mơ̆ng anŭn RF Summit đôč anai nè. Kah tôn giáo quốc tế hlâo dih. Hlâo dih. Pơ anai dih ñu čih lĕ tơ̆ng ñu jing brơi, jing sa hrơi, jing ngày hrơi sa nè. Hlâo dih nè, hrơi sa, ih mơ̆ng hrơi sa ngày anŭn, ngày mùng 2 tháng 2 nè. Jing mơ̆ng brơi ta nao bưp ƀing anŭn, kơnuk kơna Mi nè. Kơnuk kơna Mi ƀing anŭn, quốc hội, ƀing thượng nghị viện nè, ƀing tŭm ƀing anŭn, abih bang 25 čô, nao bưp ngày mơ̆ng kah kơnuk kơna anai nè. Kah ring kơnuk kơna anai. Jing nao bưp ƀing 25 čô nao bưp anŭn. Tŭm ƀuh văn phòng pơ thâo krăn đôč. Mơ̆ng anŭn ta thâo krăn. Mơ̆ng anŭn čah mơi truh mơ̆n, mơi ăt quay phim mơ̆n, quay čah ăt quay mơ̆ng văn phòng anŭn, mơi quay kơ ñu, yua kơ ñu hmâo hơdră, tơlơi phiăn. Ta nao pơ arăng ta yua khŏm yua tơlơi phiăn đôč, nao dưi quay, dưi quay mơ̆ng lăm, nao ƀu dưi quay, ƀu dưi quay mơ̆ng lăm, tui anŭn. Jing anŭn arăng ring anŭn bưp ƀing anŭn, kơ lĕ mơ̆ng quốc hội nè, kơ ƀing anŭn anai, jing lĕ kai kian gŭ ƀing tổng thống nè. Ƀing anŭn mă bruă anŭn, kĭt bruă ta hiăp kĭt kơ ƀing ñu tui truh tổng thống. Ka ta, ka truh tổng thống, ka bưp tổng thống anŭn. Mă sa tơ, ta thâo krăn đôč anŭn, ta yua lĕ tơ lu, ta tơ bưp tổng thống, mơ̆ng anŭn giăm anŭn, ta giăm đôč anŭn. Gih ta gih hmư̆ anŭn, ai Trump anai ƀuh ñu hiăp anŭn, ñu kơñăm kơ tơlơi đaŏ, kơñăm. Anŭn, kơñăm anŭn ta hmâo anŭn. Yua anŭn jing mơi bưp, jing ring sa hrơi nè, ngày mùng 2 tháng 2, 2025 anai, jing bưp ƀing kơnuk kơna tơm anŭn, sa hrơi. Pơ ngày mùng 3, ngày mùng 4 anai, jing bưp mơ̆ng kah họp kah tôn giáo quốc tế, jing ăt khua mă čăm tơ anŭn. Anŭn bưp mơ̆ng quốc tế anŭn. Jing mơ̆ng klâo hrơi anai ñu čăm tŏng anai, ñu tui ñu lĕ anai, ñu brơi ai khua mă čăm gŭ hiăp. Klâo anih gŭ hiăp. Lăm hơnih anŭn anai, 10 phút, lăm hơnih 10 phút, lăm anih 10 phút. Ñu yua kơ, yua lĕ kơnơ̆ng sa čô ta anŭn anai, abih bang ñu thế giới mơ̆ng dŏ mơ̆ng anŭn ñu ƀu pha mông anai. Lăm hơgưl ñu tŭm, hơđăt ñu hiăp pơtơi tŭm čô, tŭm gưl pơtơi anai. Ñu pha pơta, ñu brơi truh ai khua mă čăm anŭn gŭ hiăp mơ̆ng anŭn. Anŭn ta mơak anŭn anai. Mơ̆ng anai pơklŏn anai hrup anai, ƀu hrup anai ôh anŭn. IMF Summit anai. Ha thŭn, dua thŭn hlâo, mơi ăt nao họp mơ̆n, hrup ta nao họp hrup ta ƀing djru đaŏ đôč anai, arăng ka brơi ta nao kơ anăp ôh anŭn anai, hrup anai. Ta nao họp mơ̆n, ta nao họp, nao hmư̆ đôč, nao họp. Kơ tin tức ta brơi arăng mă mơ̆n, arăng ta brơi pơ arăng, ta brơi pơ arăng tin tức đôč, anŭn. Pơ đợt anai hơget ta mơak lĕ, ta mơak prŏng lĕ jing ñu brơi khua mă čăm gŭ hiăp, ñu lĕ mơ̆ng anŭn anai, ñu gŭ hiăp tơ gŭ pơhaih đĭ, ñu anŭn. Yua anŭn ta mơak, ñu phara ƀing anai pơtô anŭn anai. Yua arăng tơ kiăng tơrăng ñen pă bruă ta ngă anŭn anai. Ñu hmâo anŭn kiăng kơđah kơ bruă anai ta ñu hmâo anŭn. Anŭn ta mơak, bơni ih lu đơi. Anŭn kâo hiăp anŭn jing ñu anŭn. Tui kâo hiăp anai anai, jing mă mơ̆ng kâo rai phun truh anai, kâo ƀu ƀơ̆t ôh anŭn. Kăn thêm anai, ñu mă, năng ai anai thiếu ƀiă anai, yua ƀơ̆t anai, mă thêm, mă thêm anai, pă bruă anai, lĕ kơ pă bruă, kơ ia pă bruă anai, mă anŭn, ok, ta mă đăng, mă ta ai dai ñu thâo, ñu mơ̆n, ta kâo tơdu, mă tơ kâo mĭn lĕ ai dai, tơ ñu, ai dai mơ̆ sĭt, ta tơdu, ta anăm mơnuih anai, ta ngă tơ anăm ngă. Hơtŭ tơlơi phiăn mă tơ ta ngă tơ 50 năm tơlơi phiăn mă tơ wĭ, ta ngă hơtŭ, ta ngă hơtŭ tơlơi phiăn. Pơnăm mơ̆ lah. Mơ̆ mơ̆n ta ñem ai dai, bruă anŭn anai. Yơh, yơh. Anŭn kâo rai tơlơi pă anŭn kiăng gih hmư̆, ñen, kiăng kâo hmư̆ anŭn anai. Gih khŏm ƀing ta gih hmâo ră ruai ayŏng adơi anŭn, kơ ră ruai ayŏng adơi anŭn. Ră adơi ayŏng adơi ñu đah anŭn. Ră anai dŏ plĕ. Yơh. Ai dai ñu dah brơi mơ̆ anăp tơ, ha, tơ wĭt mơ̆ anăp tơ ñu. Pơhaih abih bruă anăp plơi pla tơ ñu ta mơak anŭn. Anŭn yơh. Dah, ƀing ta kơ đah anŭn jing ñu ñai ƀing Thái Lan anŭn. Kâo mơak mơai anŭn, mơak kơ mơ̆. Ñu hmâo anŭn, jing ai dai ñu ƀu lui nao anŭn. Ñu anŭn brơi ƀing ră kir yơh anŭn. Ƀing ta kiăng kơ abih bang ta kiăng anŭn abih bang djuai ania ta hơgŏp, kơnơ̆ng gum ta ră ta kiăng. Ta kiăng abih bang, wơ̆t đa lăm sang Ơi Adai kơ Krist tơ ăt tui ta mơ̆n. Sang Ơi Adai anŭn pơpŭ anŭn čư̆ tơ tui ta mơ̆n, ta kiăng lĕ ta kiăng. Ta kiăng hơgŏp ha pran anŭn jua, kiăng pơklah anŭn djuai ania ta mơ̆ng lăm Việt Nam tơ. Jing ta ngă bruă mơ̆ tơ lĕ anŭn kiăng hing ang ta pô mơ̆ tơ anŭn anai. Kiăng ta ñăm rơkâo rơkâo mơ̆n. Ƀing ih thâo yơh tơlơi kâo mơ̆, kâo pô, kâo truh čar Mi, kâo klaih lĕ, kâo tui tơlơi hơdip, pơmĭn kâo hơdip yơh, pă kâo kiăng nao, pă kiăng dŏ, hơget pơtô yơh, ta lĕ, kâo lĕ ană prŏng, kiăng ƀơ̆ng huă hơget, ta dưi blơi, pơtô anŭn. Yua kơ ta ngă bruă ană plơi pla, ta khăp ană plơi pla. Ta yua kơ anăn ană plơi pla, ta dưi klaih čar Mi. Mơ̆ng lăm yua kơ pran jua kơ hmâo anŭn, anŭn. Tơdah hmâo anăn plơi pla, plơi pla, kâo ƀu dưi truh čar Mi ôh. Kơ rơnŭk đưm ih tơl mă, thŭn, arăng ngă, ta arăng ngă, djuai ana mơ̆ng hing lĕ, arăng ngă ră ƀơi lĕ anăn thŭn klang Mi, dua ĕp klang Mi, kiăng klang Mi, čar Mi, anai ngă ră tum tuh triu, anai ngă mô, ngă bao, ih him anŭn lĕ, truh čar Mi, anai, rơ̆ Ơi Adai ñu brơi ta mơ̆n mĕ čin, kơnơ̆ng mă wơ̆t braih, pluh wơ̆t braih, truh čar Mi yơh, ih him anŭn. Đa dŭm hrŏm mơ̆ tŏng truh mơ̆n ih. Yua kơ lĕ yua ană ƀôn, anăn ană ƀôn sang ta. Ta rai yua kơ ană ƀôn sang ta, rơbit ană ƀôn sang. Rơ̆ mơ̆ng ană nuih kơ thâo, ñu mơ̆ng lăm pran jua ta đŏm nơh lĕ anŭn. Ƀing thâo hluh kơ ñu đŏm nơh, ta đŏm nơh kơ ană plơi pla, đĭ ta rai mă kơ đŏm nơh, anŭn, tơl ta, kơ ih kâo pơmĭn kâo pô, anŭn, kâo ñu hmâo tơlơi pơmĭn, mơ̆ng lăm pran jua kâo yua lĕ. Kâo ƀuăn ană plơi pla, yua kâo ƀu lui ôh. Kâo sẵn sàng či yua khua mă čăm tơ abih tơlơi hơdip kâo. Mơ̆ng lĕ abih tơlơi hơdip kâo, Ơi Adai mă tơlơi hơdip kâo, kâo dŏ anŭn kâo abih tơlơi truh kâo. Tơdah Ơi Adai kâo dŏ hơdip, tơdah kang sui, kang kơjăp kâo. Kiăng kơ mă bruă plơi pla, yua khua mă čăm, yua ană plơi pla ta. Anŭn, mơ̆ anŭn, mơ̆ anŭn, kâo čih anŭn kâo bơni kơ abih bang ta, čah hiăp, kâo yŏng kâo tơdơi pap ñai, pap ñai, lu biă, biă. Anŭn yơh, anŭn, tơl pap hiăp anai, huĭ, čah anai, ih ƀing ih thu mơ̆ huĭ, ih hai tơmĕn. Ih pô, ta hiăp tơpă, ta hiăp tơpă, tơdah ta ƀlŏr anŭn, ta huĭ, ta hiăp tơpă bruang, ta huĭ, anŭn, ta kiăng anŭn lăm thâo, pă anŭn, ta hiăp tơpă, pơtrŭn, mơ̆ anŭn. Yơh, anŭn ta abih bang ta gir yơh, kơ lĕ, kơ lĕ, anŭn, abih bang kơ ta gir, sa lĕ mă tin tức Việt Nam, brơi tin tức, yua arăng kiăng brơi tin tức, anŭn, tơtŏp, anŭn, sang kơ, anŭn, djai, anŭn, brŭ, lŏn, hua, ta, sua, hơget, mơ̆ng gih tập trung yơh, ih ƀing mă tin tức, anŭn. Jing tập trung yơh, jing anŭn, brơi pơ mui anăm brơi anai ôh, brơi pơ ih brơi, pơ mă, yŏng mă măp tơmĕn, brơi pơ ñu tơmĕn, ih brơi pơ mui pơ kra yua kơ lĕ ta kra, ta kra hơwơ̆t anŭn, ta kra anŭn, jing ƀăt tháng 1 anŭn, bắt đầu tháng 1 anŭn, ta brơi hlơi hmâo tin tức kra, ta kra hơwơ̆t, jing truh kơ tháng 2 anŭn, ta prăp mĕt tháng 2 anŭn, jing ñu ta brơi đĭ pơglông, jing brơi kra, mă tin tức anŭn, ta brơi kơ khua mă čăm ta yơh, khua mă čăm ta jing ñu brơi đĭ pơglông đĭ ta. Ñu hmâo anŭn. Yua ta brơi ta pô, ñu arăng ƀu thâo ta, arăng kăn ta yua, kăn ta yua lĕ, mă tơl arăng ƀu ñen ôh anŭn lah, arăng mă, arăng ƀu ñen, arăng tin tưởng anŭn, yua ñu anŭn, mă bruă anŭn, abih bang bruă anŭn, tui anŭn yơh kâo hiăp anŭn, jing bơni abih bang ta, anŭn, lăp lĕ, hơčâo kâo hiăp anai, lăp pơphai, anai kiăng hiăp anŭn, hiăp yơh anŭn, ka đah thâo, ƀôdah kâo hiăp ƀu hơmpă thâo anŭn, čơ lĕ hŏ kơ anŭn, kâo čih tui anai. Bơni. Bơni ih lu dơ̆ kơ tơña ih biă, sa kơdrĕč dơ̆ng kơ tơlơi anăp anai blan 2 anai. Blan 2 2025 anai kơ lĕ. Blan 2 ngày mùng 2 anai, ngày mùng 2, ngày mùng 3, ngày mùng 4, ngày mùng 5. Jing tháng 2 anai, 2025 anai, jing họp prŏng mơ̆ng anih IRF Summit anai, ya, tôn giáo quốc tế anai. Jing mơ̆ họp prŏng mơ̆ng anŭn, jing ñu anai, jing khua mă čăm ñu hmâo anăn mơ̆ng anŭn yơh, kơ lĕ rai anai. Hmâo anăn anŭn yơh, jing ñu arăng tăp tăng brơi abih yơh anŭn anai. Ñu ƀu hiăp, ñu hơget kơ ƀu kơ lĕ kâo rai kơ lĕ anai. Arăng tăp tăng abih yơh anŭn, mơ̆ng hrơi anŭn. Ƀing ta tơl rai mơ̆ng truh hrơi anŭn anai, jing ñu anai, jing ñu anai, ăt brơi kơ mơ̆n mơ̆ng mơi truh pơ anŭn mơi sa mơ̆n live stream anai. Ta tơdăp ôh ta kơ ta bruang mơ̆n anai. Ăt brơi tin tức mơ̆n ƀu hlơi anai ngă niu anai. Kơ ngă, kơ hiăp yơh. Kiăng pơhaih kơ ană plơi pla ta. Ñu ƀu thâo ôh. Hlơi ngă niu ngă yơh. Anŭn anai, mơ̆ng anai mơi anai kâo rơbit anai. Ta mơi phrâo kơ mơjing kơ niu anŭn anai. Mơi kra rơbit ƀing gih anŭn. Hlơi ñu hmâo pran jua ta kơnăl bĕ. Jrai News anai, Jrai News năng ai ih, mă. Ih, hlơi tơ mơ̆n Jrai News. Jrai News sa anai. Êđê News anai, čah Iban anai, ñu mă bruă ta Iban, Êđê News. Bahnar News anai, anai, jing kơ gah Bahnar. Jrai hiăp tơlơi Jrai biă. Rơđê hiăp tơlơi Rơđê ñu. Bahnar hiăp tơlơi Bahnar ñu. Čah Mơnông hmâo anai. Mơnông hiăp Mơnông ñu. Kơho hmâo, Kơho hiăp Kơho ñu. Jing tin tức jing sa đôč, tin tức sa mơtô ñu, mơtô ñu, tơlơi truh mơtô gah Jrai hŏ. Đe tui hiăp mơ̆n, dưi ră ruai mơ̆n, Mnông dưi ră ruai mơ̆n, Bahnar dưi ră ruai mơ̆n, ñu mơ̆ anŭn, tơlơi truh kơ Jrai. Tơlơi truh Bahnar abih bang pơtô Jrai anŭn, dưi ră ruai mơ̆n, Đe dưi ră ruai, ñu mơ̆ anŭn, jing ta, jing sa đôč, ñu mơ̆ anŭn. Yang kơ ñu jăp anŭn, mơ̆ anŭn, pơanăp anai anŭn, mơ̆ kra leh, hlăk kơ sat kra, hlăk kơ kra anŭn, niu kơ niu anŭn, đai leh anŭn, rơbing ngă anŭn. Rơbing khăp ngă kơ mơak kơ anŭn, ta kiăng anŭn, ta thâo anai, ta thâo ta ngă anŭn, ta dưi, hiam biă anŭn, mơ̆ anŭn. Kâo jing tui mơ̆n, kơ ta ngă hiăp tơ̆ng. Ok. Bơni ih lu lah, bơni dŏ ih hŏ, dŏ mơ̆p kơ anai hŏ. Lah, no, zero, we get to talk. Anai, mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng ta hmâo ai ñu tŏ mơ̆ hrơi ki hmâo mơ̆, ta dŏ hiăp nanao mơ̆, anai, hmâo dua video kâo kăt anai. Ta pơdah brơi ană ƀôn sang ta, tơlơi djơ̆, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ñu ƀuh. Ta ră anai ta kơ ngă yơh, kơ pơdah yơh. Tŭ găl, ƀu găl ană ƀôn sang ñu thâo, anai yơh. Yua sui thun leh, ta ană ƀôn sang ta djai, djai pơčư̆, djai pơia đưm đă ră hlâo dih. Ta bơni Ơi Adai mơ̆, yua dah hơget lĕ abih bang Ơi Adai yôm phan, Ơi Adai dih tăk, met wa ayŏng adơi plơi pla tơdŏ pă ta čơngao dih. Anŭn ră anai ană ƀôn sang, ta anai dŏ čang rơmang kiăng tơlơi gŭp gŏp yơh anai. Hiư̆m pă lĕ, ta kiăng hmâo ană ƀôn sang, ană met wa ta hmâo tơlơi gŭp gŏp mă pran jua ană ƀôn sang. Tơbiă mơ̆ng kơ ta pô mơ̆n. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta ôh, tơbiă ta pô. Ta thâo gŭp gŏp ană ƀôn sang ta hŏk yơh. Tui ta ƀuh ră anai tơlơi pơhiăp anai anai yơh. Ta hmâo pơkah pô dih, kăn hil pô anai. Pô dih tŏ, pô dih yua kơ ană Dega sosel. Bơ hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh leh, tơlơi rơbat anŭn đa lĕ pô pơčư̆, đa lĕ pô pơia, tơlơi anŭn ta lui abih yơh. Ta hmâo lui ta hmâo tŭ tĭng yap, hrơi tơm brơi anŭn ta mơnuih ta hmâo pô Yuan, pô pơhiăp Yuan, ta hmâo pô hlơi ôh hoàn hảo anai yơh. Hmâo mơnuih soh sel đôč, wơ̆t tơlơi pơhiăp ta anai. Wơ̆t tơlơi bruă ngă ta, ta soh sel đôč yơh. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi soh ta lĕ, tơlơi hiăp ta, ta khŏm kra. Tơlơi rơbat ta ka ƀu djơ̆ ôh, hrơi tơm brơi dih ta dŏ rơbat hăng Yuan. Ră anai ta ƀuh leh jơlan. Ta hmâo rơbat hăng Yuan dơ̆ng tah. Ta nao wơ̆t jơlan ta pô dơ̆ng. Hrơi tơm brơi dih ta ka ƀu thâo Mi. Tŏ mơ̆ hrơi anai, ta ƀuh leh ană čô ta kơ dŏ sui thun leh kơ thâo Mi. Ta kơnang kơ yơh. Tơ anŭn ană ƀôn sang ñu čang tơ yơh. Abih bang hrơi anai dŏ čang yôm phan kơ lĕ anŭn. Tơ anŭn, kâo kiăng tơ anŭn yơh mơi kiăng, hrơi tơm brơi dih kâo pô kâo đing mơ̆. Kâo lĕ hiư̆m lĕ pô anai lĕ. Nao pơ anăp lĕ anŭn, wia anŭn nao pơ anăp anŭn trŭn pơtlon tơ hiư̆m anai. Kâo dŏ đing, samơ̆ rai kâo ƀuh tơlơi anai lĕ jing krah mơ̆ng kâo pơñen abih bang pơdră anŭn kâo lăng mơ̆ng news, ƀôdah mơ̆ng Zơngơ, ƀôdah mơ̆ng Telegram, kâo ƀuh jing đah, jing tơlơi hiam mơ̆. Tŏ nao yơh, mơ̆ng anai pơ anăp ta sa ai, hlơi bruă anet, djru bruă anet, hlơi kơ tha lĕ djru bruă tha, abih bang, anai yơh. Anăm lĕ ôh ƀuh kâo kiăng mă bruă prŏng, kâo kiăng bruă prŏng, tơlơi anŭn brung ta đôč. Bơ wia kơ ƀing met wia khŏm tŭ kơ tha lĕ anŭn ta kơ pô gơ̆, ayŏng đĭ gơ̆ yơh. Abih bang bruă ai dih. Tơ anŭn mơi kiăng, wơ̆t tị nạn, wơ̆t pơ anih Việt Nam tam sĕ mơ̆. Ƀing pơ Mi hmâo mơ̆ lĕ ƀu ñu ta ƀuh rup ñu lah, ta ƀuh anăn anŭn. Pơ tơdah ta ƀuh rup ñu ta hmâo anăn anŭn yơh. Yua hmâo rup ta hmâo anăn. Ta hmâo apui ñu ta hmâo săp anŭn yơh. Anŭn abih bang bruă anŭn brơi ta nao yơh. Tơlơi čang rơmang, anŭn ai ñu anai pơjưh mông, tơlơi rơleh hmâo mơnit mông ta ruai ayŏng adơi ta lu dơ̆ng. Hmâo 30 mơnit. Anai ta kiăng ruai lu, tơ kơ anai kâo ka tơña ôh. Ruai ruai kơ bruă mơ̆ng tơlơi mơyang, tơlơi pơdah, anai dih kâo ka tơña, ta ka hmâo ruai pơdah anai. Anai ñu gih anai ñu. Gih lah, kâo pơpă style, kâo pơpă ih biă style. Gih lah hmâo mơnuih yơh, gih anai sẵn sàng anai, tŏ kra anai dră lah. Hiăp kơ mơ̆ yơh, ta kơ sar anai yơh, hiăp anai. Ta hmâo mơnuih, Ơi Adai brơi kah, bruă ta mơ̆ thâo ding. Ơi Adai ƀu brơi ôh, ta bruă ta ƀu thâo. Ta dŏ yua đưm dih ta phai, yang čư̆, yang ia, ta čang hmâo Adai. Anai rơkơi, ta đang, ta đaŏ Ơi Adai, ta kơnang Ơi Adai, Ơi Adai dah brơi, ta khŏm tui glăn Ơi Adai yơh. Glăn mơyang hiăp. Anai, wơ̆t glăn ană mơnuih ta hiăp, hiăp hrăm mơ̆ng yang jing kơ ta, lĕ tơ anŭn. Gih mơ̆ sang mơnuih gih, mơ̆ em gih. Ok, bơni ih lu hă, adơi Mazian hă. Ok, ok, bơni kơ abih bang ta hă. Ok. Ok, anai bơni lu, ok.